Buphinde badlalazwa ubungqina bowayesaku likhozi localulo uNicholas Deetlefs kuphando ngokusweleka kwetshantliziyo labasebenzi uGqirha Neil Aggett. Deetlefs ukhanyele ukuba unolwazi lokungcungcuthekiswa nokubethwa okwakuqhububeka kwisikhululo samapolisa iJohn Vorster Square. uNicholas Deetlefs uxelele inkundla ukuba akazange ambone nasemdudweni unonkala uAggett phambi kokuba amncine. Ukwathi owayekwisikhundla esingentla kwesakhe uLieutenant Stephen Whitehead akazange amnike iinkcukacha ezipheleleyo ngokuba kwakutheni lento kwakufuneka inguye ohlaba uAggett ngemibuzo. Uhamse wathi kude kube namhlanje oku akanalwazi lokuba kwakutheni wayebiziwe ukuba azokuba inxalenye yabo babehlaba umfi ngemibuzo ngaloo mini. Ukwathe noxa yena ebengasebenzisa ubundlobondlongo obungako xa ehlaba imibuzo, bebakhona amaxesha apho ebemana emchwakaza nje olibanjwa ngempama ukumnyanzelisa ukuba athethe. Phakathi kwaloo mabanjwa wakhankanya unkosikazi Barbara Hogan. uDeetlefs uyaphika ukuba wambethe okanye wamngcungcuthekisa umfi uAggett. Uphando lusaqhuba.